Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Sikamangit ka, kasyan na kami, kasyan na kami, sikamangitkan, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadayto, arararami, ket situtukaw iti makanawa ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami, Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tangay siksika, O Heso Kristo ti nasantuan. Siksika ako, siksika ti kamatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Et iti gloria iti Dios Amen. Gloria iti Dios, iti kamatwan. Gloria iti Dios, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Kumararag tayo. O Diyos, inyag mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitaan na kam kad asi-aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypay sa awaya-waya, ken ti agnanayon nga inkarim at awidan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Kadagidi nga aldaw, imadula nga imadu ti bilang dagiti adalan, ket timmao ti riri dagiti Hudyo a Griego ti pagsasauna, ken dagiti sigod a Hudyo. Kinuna dagiti Hudyo a Griego ti pagsasauna, hanabaybayan dagiti babae a balo, iti bunggoy da, iti naldaw apan nakaiwaras ti rasyon. Inayaban nga rod dagiti 10 ket 2 nga apostoles dagiti amin nga adalan ket kinunada. Saan arumbeng abaybayan mi ti pannakaikaskasabati sa uti Diyos, tapno sangwan mi ti pannakaiwaras dagiti rasyon.
Pumili kayo kakabsat, pito alalaki iti grupo yu, anaimbag ti damag na. Napno iti Espiritu Santo, ken masirib. Taisuda ti isaad tayo amang ikaso kadagitoy abambanag. Iti kasta, may pamaysami ti agkararag ken mga saba. Naragsakan da amin iti imbagalag iti apostoles. Pinili da ni Esteban, may isa alalaki anapno ti pamati ken Espiritu Santo. Da Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas ken ni Nicolas. May isa ahintil at aga Antioquia, ang napasurot dagiti Hudyo. Imparang daida kadagiti apostoles. Isuda anang ikararag ken nang ipatay iti imada kadakwada. Iti kasta, nagtuloy ang nagsaknap ti sao ti Diyos. Imadu dagiti adalan iti Jerusalem, ket adu dagiti papadi asimurot iti pamati. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo adda kumakada kami ti panangaasim, kas iti kaadda tinamnama miken ka. Apo at da kumakada kami ti panangaasim, kas iti kaadda tinamnama miken ka. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo gapu iti narami ti Apo. Masapul ngagdaydayaw dagiti nagtulnog ken kuana. Buyugan nyo iti arpa ti panagyaman nyo, danggayan nyo dagiti kantayo iti instrumento asa nga pulo ti kwerdas na. Apo at da kumakada kami ti panangaasim, akas iti kaadda tinamnama miken ka. Tanalinteg ti sao ti Apo. Mapagtalkan kadagiti amin nga inaramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, napno ti daga iti diagbalbaliw nga ayat na. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek iti diagbalbaliw nga ayat na. Iti patay isalakan na ida, iti tiyempo ti bisin, dinay palubos amatay da. Ti may basa nga adaw ti muna asurat ni San Pedro. Umasideg kayo iti Apo asibibiyag abato. Imbeleng dagiti tattao akas awan serserbina abato. Ngem napili ken napateg iti imatang ti Dios. Umasideg kayo akas bibiyag abat bato a maaramat ti panakabangon ti na espirituan a templo. Agserbi kayo akas na santuan a papadi a mangipaay ti daton a na espirituan ken makaayo iti Dios babaen ken Hesukristo. Takuna ti nasantuan na surat, pimiliak iti napateg abato akas pasuli. Ikabil ko ita ijaysyon. Ket siya sino man amamati ken kuana, pulos adinto mapaay. Napateg unay daytoy abato kada kayo amamati, ngem kadagiti saan amamati kuna napay, dayta abato ngembeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan unay abato. Kunapay ti sabali apaset tinasantuan na surat, daytoy ti bato apakaitibkulan dagiti tattao, ti bato apakaitibkulan da. Naitibkul da agsipod tadida mamati iti sao, kasta tinto ding ti Dios apagbanagan da. Ngem da kayo tinapili a kapututan, papadi na kayo iti ari, nasyon na kayo a nasantuan, tattao na kayo ti Dios, wen da kayo tinapili ang mangiwaragawag kadagiti natanok nga aramid ti Dios, anang irwar kada kayo iti kasipngatan, tapno ipan na kayo tinakaskas daaw alawag na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sigadan ka po nga tungpal ti bilbil
mo. Tapno agtulnog daytoy puso nagtungpal na kamo. Sidadan kamapo nagtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Diyos, kat mamati kayo met kanyak. Ado ti pagyanan iti balay ni amak, kat inak mangisagana iti pagyanan nyo. Diyak kumaibaga da ito'y kada kayo no saan apod no. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan nyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met iti yan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Kinuna ni Tomas, Apo saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasanungarod nga ammo mi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan iti ama no di magnakanyak. Itataam ammo dakon, ammo yometten ni amak, ket manipod ita ammo ken nakita yon. Kinuna ni Felipe, Apo ipakitam man ngarod kada kami ti ama, umanayon dayta kada kami. Nabayagin ang nakikadkadwa ak kada kayo Felipe, ngem dinak pay lagayam ammo insong bat ni Jesus. Tinakakita kanyak nakita na metten ti ama. Apay ako nang paylaeng nga ipakitak kada kayo ti ama. Di mo kadpatyan nga adda ak iti ama, ket ti ama adda kanyak. Saan ang naggapo kanyak dagiti insaok kada kayo? Ngem ti ama nga agtaeng kanyak, aramiden na dagiti aramid na. Mamati kayo nga adda ak iti ama, ket adda met ti ama kanyak. No saan, mamati kayo gapo kadagitoy nga aramid. Ibagak ti pudno kada kayo, ti mamati kanyak aramiden nan tumet dagiti aramidek. Wen, dakdakkel tupay ngem dagitoy ti aramiden na tainnak iti ama. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Daytoy gayam ti kapautanen nga puon ti riri kada apa, riribok. Ta idi pay la panawon ni Apo Jesus, ison ti puon ti susik pagaapaan. Pakabasbasulan dagiti kakapitan, tanod kada para iwaras. Taapaya, ang denggan nyo dati umunang maibasa. Immado ti bilang dagiti adalan, ketimmaod ti riri. Dagiti Hudyo agrego ti pagsasauna, asigod a Hudyo. Kinuna dagiti Hudyo agrego ti pagsasauna, nabaybayan dagiti babbai abalo, iti bunggoy da iti inaldaw apan nakaiwaras ti rasyon. Ayuda daytoy nya. Itaan nyo, idi pa'y lagayang panahon ni Apo Jesus, agriririn, immadun dagiti namatikin ni Apo Jesus, ti immo na nga nagaapaan da, ayuda. Nga nasaya ati pan nakaiwaras kadagiti balo kunada. Kagriri da Isong aging gatata, Apo, dayta kapitan, madanon to la eleksyon, maabakan. Nakabasol ni kapitan, ayuda, riri. Taapaya, no kitaan tayo ngamin, idi panawon ni Apo Jesus, dagiti babae nga mabalo, nakakaasi ti biyagda. Taapaya, yan, lagi pun tayo nga ti babae idi kultura da,
haan nga makatawid ti babae, lalaki laeng. Haan nga makastrek nga kalakana ti babae iti trabaho. Iso nga no nabalo ti babae idi panawon ni apoy jay koy nadanon da di kultura da jak amuno kas jay pay tatahan sa ameten. Agbalin nga nakakaasi. Malagip yun di jay pangarig ni Apo Jesus. Idi nagpalpaliiw jay templo di pagitin naganti kwarta. Dagiti tattao dadakkel di tinagda. Dagi babae nang tinag ti dua asiping. Amoy siping. Haan nga makisiping adta ka arubam siping. Dua ko na kanya ko na ni Apo Jesus dakdakkel nga amang ti intinag dayay balo ngem amin nga intinagyo. Taapaya intinagnan ti para iti pagbiag na ko na iso nga ti balo kadakwada nakakaasi. Agbalin nga nya na ganan nakarigrig at ti panagbiag da. Tatta ka baliktad niya. Wow, dagiti mo babalon ka apa. Karkaro da pay ngambalasang. Nagsurti dagiti balo tatata no nagtudo ka da mangisagsagot mangidagdagas ti tokak. Ako light sa amon dagiti marasilaw da. Diyan mo ano sa dinno. Iso kanya da nakakaasi. Ngam apaya nga dagito iti ibagbaga tayo. Uray dito inya naganan, dito umuna nga maibasa ko na ti bato nga imbeleng nagbalin akang runaan a bato. Kunana kanya tayo ti balbalay idi ununa na adda bato a pasuli awan sa magkas jayan. Pundasyon kunana dayjay. Kada ito akang runaan nga bato apay nga dayto ti ibagbaga na iso ti pakaitib kulan da. Idi ngamin imay ni Apo Jesusen tata panawon ti panagungar binalbaliwan na amin dagiti kadaanan nga hanga maibagay nga makatao wen linteg ni Moises dagiti nadanon na ngamhaan nga umiso kas pangarigan ko maanya dagitoy di jay relasyon iti balo no babae anya ti kunada idi no lalaki haan nga makaanak di asawa na anytime mabalin na nga isina adda nang saludsod ken ni Apo Jesus Apo mabaling ka di kana adda magkasuratan kas linteg ni Moises kunana wen iso ti linteg yo ken Moises kuna ni Apo Jesus ngem tatta ibagak kada kayo kuna ni Apo Jesus agpadpada ti takneng ti lalaki ken no babae ngem nasubraan dayta nga takneng apaya Apo dagiti babae isudan tinatorturay kakaasin dagiti lalaki apaya may isa lang nga sitsait muna agar arudok to no makiinom di lalaki kakaasin tong agar may isa lang naawanan haanan nga nangato ti lalaki ay ti babae o haanan nga nangato lalaki nangaton ti babae kin naturturay pa yan. Nasisingpot ti babae no pay nangasawa ngem into no nagkasardan jak amo apay nga agbalbaliw da agtigri da so dagiti lalaki ka agbuteng da kakanya da haan kunana ni Apo Jesus agpada ti dignidad ti lalaki ken babae binalbalyan na daya kanya da at talaga nga kakaasi ti babae anya dagiti hanga kayat ni Apo Jesus nga binalbalyan na isungorod nga kuna tayo adda ti panagungar no mapantayo iti ebanghelyo siak ti dalan ti pudno ken ti biag kunana di mimot ammo dalan kuna ni Tomas anya ka met Tomas hangka makaawat kunana ti ammo ni Tomas nga dalan nga pagnaan ngem ti ibagbaga ni Apo Jesus our way of life dalan ti biag jiwagas ti panagbiag tayo masapul ang makurek mabalbaliwan anya dayta pinabaruna day didaan pinabaruna iso nga kunayo met nagpatadar kay met relihiyon yon ako ang dating daan kanya mo pay no ayan na datan nagbalin nga tibin at dating daan taawam meten iso na isak ti dalan anya ti dalan tiwagas ni Apo Jesus iso ti dalan anya di wagas na kunamanen ni may samot ni Felipe kunana ipakitam kada kami ti ama kunana may sakamot kunana Felipe nabayag na akadkadwan dinakpay am mo naham mo makita ti ama di aramid nga aramid iso ti wagas ti ama anya dayjay ayat kapamatyaman ken saan
Partido man ti politika wano saan, kaalaam man wano saan, haam mo nga ibasar di ayat mo, iji ugali na, iji katatao na, kinakapsot na, no kayat mo ti agayat ka ta iso tinagan mo akas Kristiyano, dahil ti kayat ni Apo Isus nga dalan. Agdaldalyasat tayo iti lubong ti ayat, magmag na tayo ti usto adalan. Awan idasdasig na. Da kayo mo no daduma, agawis kayo ti aggatod ka, dagi tala Katoliko, awisin niyaw. Una, nariga mo no awisin idat, handag sitsi dati dinardaraan, di mangluto ka man ti sabalin. So, no, dagpaskan ka, no baboy ti sindayo, agluto dati, karni manok at amadi. No, awan ni Apo Jesus ti panagayat na, awan indas-dasig na. Anya dagiti kinorek ni Apo Jesus. Dagiti panang husga, dagiti tattao. Anya ti kastada idi. Ti kanyada, no di lalaki, kaure agingga ti lima ti asawa na okay lang. Ngam no babae, ti makikamalala, nakaalas. Unfair. Di makasya kanyada. Ngam ni Apo Jesus, dagiti natiliwan, dagiti ibagbagada nga narugit ti panagbiagda, taki kinakatilan makakaidada, ti panagkita dagiti tattao in the culture, ti panagkita ti kultura da, mabansag, madadael, dugyot ni Apo Jesus hanga kasjay. Tiwagas ti panagbiag nga kaya na inayat na ida, akas tao, in welcome na ida, inagasan na ida, pinaksyat na gaday ti demonyo, inikkan na ti gundaway, nagbalbaliw da. Dahil mo ti ikarkarit na kadatayo. Nga haantay ko mga mapangusga, itiwagas nga panagbiag, ti dalan ni Kristo, haan ko mga dagito iti pampanunutan tayo. Kano tiwagas kasano dayay? Oh, dayay. Ayat, pamakawan, kinapakumbaba, ti lumamang, ti may lumamlamang iti imatang ni Apo Diyos, daytay makabael nga agpakumbaba. Dayjay ti baro awagas ti panagbiag ken ni Kristo. Haan nga daytay sinno ti katatangsitan. Haan nga daytay sinno ti mga abak. Haan nga kasdi ti wagas nga ibagbagana ni Apo Isus kadatayo. No sinno ti makapagbiag anapakumbaba, mangawat ken ni kabsat na mangpakawan no nagbasol, ayaten na latta, kalaksidan ti katatao, kinakapsot, nagkurkurangan na ayaten na latta, dayta ti baro awagas nga agturong ken ni Apo Isus. Iso nga kunana, siyak ti dalan. Intuloy na kinapudno. Agbiag ko na, ti karit na, agbiag tayo iti kinapudno. Haan tayo nga agin ko na. Awang ko mati lumamlamang, isong ano ti pampanunutan tayo, awang ko mati lumamlamang. No kumano na pang ka nakiparti dito'y Salcedo, taad na nagpakasar, haan mo nga pampanunutan na, inya na alam pare, kukod kanya, kasi ka, dalem. Ingkalugong natadalaman, tap na nga madlaw, so agar aruyot. Diyan mo no poblasyon sor, norte, wano lukboban data. Haang ko mga no, dahil sinno ti lumamlamang. Di makaammo no sinno, ti makaitid ti pudpudno, dahil ti baro adalan ken ni Kristo, iso dahil ti pudno. Tapno, no magunod tayo daytoy, dayedaan, kitaan nyo nagpigsa dijay dating ni Apo Jesus. Kultura, pamatida, nakasanayan da, idinapan ni Apo Jesusen, haan nga rumbeng dayta kunanan. No nagbasol, pakawanam, uray maminribo, maminpito, pito, kunanapay. No mabisin ni kabsa mo, saranayam, ilaksid mo data, pamati, partido, nagiwaras ka ayuda, nagiwaras ka amin, kasla ka dagitay balo. Awan mapilpili. Ado tinariring amin, di mat? Dim pablaak data ayudan, apo, ado tiriri. Amuyo tinariri, hanga dagitay awanan, dagitay addaan. Father, ipurpes ko mama dati anak ko, mistra ka nga rod. Ada pagtrabawam. Diyan mo na, dati munisipyo, dahil sa mga taga-munisipyo, ado ti anak na ka nakalista. Ay, pakawanam haan mga. Na ang kukunak lang. Dahil dyan, patas nga panagserbi. Awan ti maidumduma. Pamakawan, uri kas ano,
Mamin 70 apito, pakawanim lata, kaya na agbalbaliw. Agbiag ti kinapudno. Iti katatao tay kuma, haan nga maibagay nga day tay aglilin namang tayo, no sino ti mga abak, sino ti kasla agbalbalay gihaan, tinabalay gi nga ibagbagana ni Apo Jesus, napudnoan pa nagserbi nga addaan pudpudno akina pakumbaba. Taapaya daytoy. Isu nga ron ti ibagbagana ditoy ebanghelyo umay kay to alaen isaganat ti dalan nga masapol nga tapno magunudyo ti biag nga awan pagkurangan na naginawa a panagbiag. Anya daytoy naginawa a panagbiag. Kas anong magunod tayo dito naginawa nga panagbiag. No tibiyag tayo, iya ka aruba, pamilya, trabaho, addaan dayay, ramon ti ayat, ramon ti kinapakumbaba, napudno nga panagserbi, panunutom di pagsayaatan ni kabsa mo, dayay ti naginawa. Narikot dayay biyag nga, ti ammo tayo ka, nabanang tayo, iti material abanag, ngam kawaw mo dayay puso tayo. Narikot nga panagbiag nga ti ammo tayo nangato di position tayo anyaman ili barangay una anyaman nga position trabaho ngam iti position tayo iti imatang ni Apo Dios ka naud-udi tayo taapaya personalin tayo ti misyon haantay abagi dati a misyon impaiman na kada tayo. No anya ti talent mo, no anya ti addakan niam, no anya dagiti regalo sagot ti Dios nga addakan niam, isu ti iburay mo tapno maitanok ti biag dagiti kakabsat mo. Naduma-duma a talento o sarum dayta tapno maitanok dayta ti biag nga awan ti pagkurangan na. Kinagpintas datoy kunana, oray di kararag tayo anya ti kunana, Apo, tulungan na kami nga manglipat mangibaleng ti daan a kinatao mi. Nya dagiti daan nga kinatao, tinangsit, gurgura, kinamanagim bubukod, pinnangato, tapno rumuar ti baro abiyag. Isu dayti panagungar, tapno rumuar ti nasansanto nadaldalos a panagbiag. Taan ni Apo Jesus nga rod nga kunak, ulitin tayo, ijay kultura anadanon na, di pamati nga nadanon na, nagijay aramid nga nakasanayan da, kinorek na, haan na nga inaprobaran. Isu day ta rimuar ti biag, para kanya na, isu day kunana, siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag. Haan nga makapanti ama, ti haan amag na kanyak. Nagpatag. Denggan nyo, haan nga makapanti ama ti hanga magnakanyak. Dadtamanan, sumrek ti sakramento. Agdalyasat tayo ti sakramento. Kalpasan nga nagdalyasat tayo ti sakramento, anya ti kunana, ibiyag tayo ni Kristo. Ibibiyag tayo mo lang ata, uray nga ata na agkumkomunyon ka, sakramento ti kinapakumbaba, sacrifice. Adda nga tamot umuk-ukuok nga kinapakumbaba ditoy. Sakramento ti ayat. Kaya mga tati agayat nga uray sikat ti maawanan. Sakramento ti napudno nga panagserbi. Kayam ka diti agserbi nga haan lang nga kwarta ken di supapak na berberokam. Sakramento ti panagkaykaysa. Kayam ka diti makikaysa uray no kunam nga nagbasol ni kabsat mo, uray kunam nga nakapso ni kabsat mo, kayam nga tanga arakupen tapno adda panagkaykaysa. Dahil ti ibagbagana nga di kararag tayo tulungan na kami amang lipat ti daan a kinatao mi tapno rumuar ti baro abiyag kada kami isu dayta ti biag ken ni Kristo isu dayta ti biag nga maiyan nurot iti pagayatan ni Kristo isu dayta ti kungkunana nga siak ti dalan no maaramid mo adda ka ti pudno no maaramid mo addaan ka ti pudpudno nga biag. Isu dagiti kakabsat tayo. Isu ti panakibiyag na napudpudno kadagiti kakabsat tayo. Wan kakabsat awis adatoy kadatay amin. Awan ti excuse. Awis na nga makipagbiag tayo magnatay ti dalan ni Kristo. Kano anya ti mga kuna tayo naparpatno aramiden tayo daytoy agtupak. Haan nga maibusan, haan nga makirasan ti may kinamanagparabor ti Dios. Nang runa kada tayo nga agtartarigagay a sumurot ken kuana. Haan nga agsarday ti grasa ti Dios nang runa kada tayo nga may karkarigatan nga magnae ti dalan na.
Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo ang tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet a nailan sa iti krus, gapu kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat iti apo sa antay kuma amariribukan ti adu abanag, intay ita iyebkas ti panagtalit tayo iti Diyos, bayat ti panangidaton tayo kadagiti kasapulan ken panggep tayo, ket kuna tayo, apo denggem ken paraburam ti kararag dagiti tattaom. Ikararagan tayo ni Leo a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno iti padang saksida ti Ebanghelyo ni Kristo, yan ninaw dati ayat ken panaripato ni Kristo, ket ipakita dati ama kadagiti amin at tattao ana italek kadakwada. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno, nasyonal ken lokal, tapno kabayatan ti panagtakemda, idauluan da kumadagiti tattao iti panagdoras ti ekonomiya, ken ti panakapasubli ti moralidad, tapno mapno ti kinapudno, ken kinalinteg ti puso ti kaadwan. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti makasapol iti tulong, dagiti masakit, na panglaw, agladladingit, na baybayan, ulila ken awanan pagtaingan, tapno babaan ti panagungar ni Kristo, mapapigsa ti pamati da iti Dios iti baet dagiti tuok da, ket agtalinaed asisasagad ti puso da, tinamnama da, iti napinpintas alubong iti maudi, ayaay ti apo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo, tigimong tayo, ken dagiti bagbagi tayo, tapno maawat tayo ti baro akired, ken tured ti panagungar ni Apo Jesus, iti panangitultuloy tayo ti misyon ni Kristo, dito'y lubong. Ti mangiparangarang ti ama, kadagiti saan pa'y amakam mo ken kuana, babaan ti ayat tayo, kadakwada. Kumararag tayo. Ikararagan tayo, dagiti minatay tayo, tapno babaan ti panagungar ni Apo Jesus, maragpat da kumanti ni namnamada apan nakairanod, iti agnanayon a pagtaingan ti Dios. Kumararag tayo. Agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kastamot nga kararagan tayo, dagiti naayat nga tumultulong dito parokya tayo.
Kumararag tayo, Apo, denggam kat paraburam ti kararag dagiti tattaom. Nailangitan nga ama, kinayat mo ama ilan sa ti anak mo iti krus kat matay, ngem kas maitutop ti agnanayon a planom. Pinagungar mo metlaeng, taginayunan na kam kuma iti panagungar ti anak mo amang namnama kadagiti balikas mo, denggem nga ro dagiti araaraw mi, bayat ti panangitultuloy mi amang idaydayaw tinagan mo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Miken ka, Apo. Sagsagod mi anan mo. Pagyaman miken ka, managparabor nga ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak na itay datun mi ken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapagmit kinadungong ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak na itay datun mi ken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apag supapagmit kinadungong ama, datun mi ken ka, Apo. Ragagsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka, managparabor nga ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak na itay datun mi ken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apag supapagmit kinadungong ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak na itay datun mi ken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apag supapagmit kinadungong ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios ama aman nakabalin amin. Ken kasta met pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasanton nga iglesia na. O Dios babaen di panakisinagot mi ken ka iti daytoy a sakripisyo. Aramidam a mairanod kami iti katanukan a kina Dios. Ipaayo mo kadi tada kami a makaammo ti pudno nga insurom. Babaen tinasingpat a panagbiag maikarikam to a makikadkadwa ken kamit laeng apuon ti amin a pudno gapo ken Kristo nga apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo,
Itag-ayo dagita puspusoyo. Agiyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunandag mi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababayan ti panangidaton na ti bagina iti krus intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag ket ti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero ana isakripisyo anan sata agragot isa nga lubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin a parswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Pudno nay Apo abiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarot ti paimo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, innak ka minsalakan, manubot sa ngalulungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, innak ka minsalakan, manubot sa ngalulungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo
Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan, kat parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. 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 Intay umararaw iti ama kat lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam titoray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon adinto agsarta. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos amang ikat, basbasul ti lubong. Mga asika, Cordero ti Diyos amang ikat, basbasul ti lubong. Mga asika, Cordero ti Diyos amang ikat, basbasul ti lubong. Eat them kada kam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Hapo, diyak may karing o may kakanyak, ngem ti may sala nga sa mapaimbagton ti karano. Siksika o Apo, ibileg mi, nakaawat, kinakapsut mi, panakapagawan, nagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taisu ti biyak, amin nagapwan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan, anyaman abanag, intay biru ken, anyaman arigan, intay parmeken, when nga agpaisu, ti Diyos tulaeng, kiret ken namnama, nung agleme, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taisu ti biyak, amin nagapwan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan, inay ayat mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o Apo, alinen na kam, kapnuti ayat mo, di may paidam, di ayat ti Diyos, intay
rambakan. Grasya na asagot, pagraramanan, taisu tibiyag, amin nagapuan, rigat ken naman, Diyos pagkamangan, imay kauapu, ket nagrigat ka, nagpaay ti amin, amin aparswa, panakaadipe, amin nakita, ited mo ti ilim, iwaya-waya, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taisu tibiyag, amin nagapuan, rigat ken naman, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, tasaranayan na kami. Sinamay na kami kadagitin ay langitan na misteryom. Aramidam kadi, apaglikodan mi dagiti daan na kinadakes mi, ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kalpasan ti nasanton a misa, maaramid ti meeting dagitay pastoral leaders tayo Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumag tayo, tawatin tayo ti nadaig a pamindisyon. Ti Diyos anang ted kada kayo ti bunga ti pannakaisalakan, ken na magbalin kada kayo nga anak na babaan ti panagungar ni Kristo, ibukbok na kumakada kayo di ti pamindisyon na. Amen. Inted na kada kayo ti agnanayon away-awaya, babaan ti panubot na, sapay kuma takastapay nga iparabor na ti pannakairagpatyo ti agnanayon a kinagasat. Nagungar kayon, babaan ti bunyag, ken ti pamati ken Kristo. Kasta kumamat a babaan ti nasingpet a panagbiagyo, mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos. Kitain yun, anya na kinaragsak, nuwag kay satay, nagkakabsat, itisidong Ama, ken Diyos anak, amang ibando, iti sa pasak, rigat ken tuuk, di amarik na, iti sa nga lubungan, etagkay kaysa, intay amin nagkararag, asang ka